نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. أما بعد. Kwezi watukufu, mafundi watru, wababa hatru, wadzadze hatru, wanashe hatru, wananya wandzani. Tsilala mbapvi pvanu, wana ndrongo, wana hazi raka nao, sha tsiparisa video pvanu zendao, tsamba nanidjuhe nirongowe mbapvi. Pvanu, riono mbi zindji, na usumbufu mwindji, apvo nge mndru katsushindo zingara zitsidjo tsamba za mndru shefuba, il faut rizambe, eka ngapvo watsodjo subuti uzamba, watsidjo lapviziwa, watsidjo ulwawa, si ngaridjo uzamba, ba ngaridjo lapviziwa, uri ulwawa, uri rendwa ma handicap. Kabla rane djandise direct hangu inu pvanu, ngamwandzo mwandzihe numéro inu pvanu. Eka ngapvo mndru ulo Marseille, udjuwe bwana ola, mduza ola, mna idjomba we yadja yatrandwa harumwa vertige, na mumnike bwana we harumwa direct hangu inu yapare, yatsahe samaha hauka hanikaza ndrabo, arudi yakandza ike ngu terroriser. Kadjadjuwa mndru yateza ola yenaye. Hanikaza ndrabo ya ukati lapviza mdzadze yena kokwahe, arudi tsena akandza nterroriser ukangula. Apvo apvasa nitsa tsi ngami hama mndru na zingara mndru mashishiyo, ngamdjopvo mna shishiyo wa yeni mlatse, au parwe appel inu pvanu yatsahe samaha ya ukana, au yatowe pvahanu nalapviza mdzadze hahe na kokwahe. Wakati iyo, ba mimi eka hafu, eka ngena mu izo ntsina ndjo uhundra. لا يسمن ولا يغني من جوع. Sha, rimwambiyani. Rimwambiyani. Atso ula baba na kati watsorongowa kila babo tsi djuma ndo bibi. Eka ngapvo masara mbapvi, amanda nyama na watsodjo, itsodjo lo homa hindri. Tsi ndo wana zi naganaka wa, na mrenge numéro inu kwezi watukufu. Ba, amwandzo ye bwana woyi, haina udjuwe bwana woyi yambe, para utsahe samaha ba ukaza mndru ndrabo. Already uwo uka umterroriser harumwa ze réseaux ya ukana kotsuka umfanya dja ka ntsidjo roha, ntsiende pvahanu ishele ntsidjo ulwawa, ntsidjo fungwa, tsamba ngamdjuka urendwa irwe, tsamba ngamdjuka ufa. Na mwandzihe numéro inu pvanu, eka ngapvo umdjuwe yapare numéro inu, tsi ndizo, ngamdjuwe da ma, mtsudjuwe eka unu wandru ndo beshe, wandru ze sha ino, no ubu, omo prison, sha ngudjo dja prison. Na ize tsi ndizo nadjo zandza. Sha kapvatsi udjo dja nterroriser. Na apvo adjuwa uka si nde rauliliwa, ridharaulwa, ri sidjini, karitsudjuwa nde pvo ntsi watru, djeri ndo hundra wandru wadjo ndo terroriser pvo ntsi djuba. Ndasi la zahe mwendza shonga wa Hadji Omar. Titi Omar. Yamba, ici c'est pas là-bas, ici c'est pas là-bas. Amunge apvo kamfanyo dja, izo ya hamba kamvide pvangu. Na mwandzihe numéro inu mpare, e bwana ola mumnike mwambe kana para pvanu, utsahe samaha. Para pvanu utsahe samaha, ba ukaza fahari ndrabo, ya ukale ya mdzadze haho na kokwaho. Eza pvili, tsaha samaha. Ya uka, ngodjiruhusu namba kotsuka uterroriser mndru. E numéro yangu inu kapvatsi utsudjuwa, sanda. Awa mdjukiri kia bunga uniyo. Odo wandru watsudjuwa ya. Na utsitowe beze nuko udjuwa mbazo, kakudja na mwana AVC. 07. Fara na mwandzihe numéro inu bwana ola, mumnike yo yapvo. Keka djadji ya mndru atsudjuwa nlaumu. Unu ngiyo ze lapitali, eka mndru adjuwa muwo, nende ya twape, nende ya zihiriwa, eka mndru nende afanye pvasi, eka mndru wa mkana hauwa mndru, afungulwa, mndru yadjo uwa mndru polisi pvanu yarudi yafungulwa, fasira wapvo ngapvo ndo, suwa we mndru fumo na we ibidi yende yatretewa. Suwa yapvo pvadjiri matata yapvo, na unu ntsi pvala matata ya madola bwana ola. Mahadisi ndjo kapviyamba pvanu, kwezi watukufu eke mpartage yapvo, ngamdjo kandza nirongoze. Zikiwa ngu Fahami wa Said Ibrahim, maître Fahami wa Said Ibrahim. Ba hafanya video pvanu. Eke mndru aisa dubo tengoni hunu apvo nadjipange ba. Ngudjo pvwa hama fura, ngudjo swanyulwa zindru, ngudjo sekulwa bwe, ngudjo sikulwa. Yapvo ngandzo mndru yake tayari. Fahami hadja pvanu, hadja harongowa. Be dhwamiri yahahe ngedjo umtambisha. Eke ze ndrongo yazidjuwa, ukadja pvanu yazamba. Apvo basi, kheri wa baraka. Mana si pvatsu karamba pvatsu zitsidjo tabihe ze roho zatru, pvatsu bakari djo karna usiku pvatsu kikadja pvatsu zilo moroni pvatsu lelo. Ha? Emsa mpartage, aura kamdja partage. Na mwandzihe numéro inu bo. Andzihe numéro, ba msanu wifa, tsibura, tsibura. 07 73 36 94 26. Yo nde numéro, nandzao, bo watukufu. Mwiyandzihe yapvo, eni udjuwe bwana ola. Mumsamba bodoni na mumnike wambe kana, haripara utsahe samaha ba ukaza fahari ndrabo motsi. Urudi ukandza umteze sheria, ukanga tsuka uta, ama, wemna ichomba ya titi mdahupvi, djo mterroriste. Na pvake mndru yandzihe numéro, eni umdjuo yampare, yamwambie kana, arirenge numéro yo upare en direct utsahe samaha. Au ukaza Fahari ndrabo en direct. Apvo mwandzo nimwonese yatse pvanu yaelewe ya ukana hamba ndrabo. Mfari yondo, mfari yondo bi, ewe yankili yaho bo, ndo, no, nanu fari ya mndo katsa samaha. Nge video ya, nge kadja tsa mana. Kamwandzo yarambuwe ya ukana. Mkado cha bane cha heya ya banda bucha. Ana rimta tsala pisi. E mwana nyo de, do wantu yangamize Sambi. E mwana nyo de, dare kwa che yangamize Sambi. Yarumwa mercenaires, ya che yangamize Sambi, ya che ya totowa ma chimba na mendeni. Besa bayi tsile ilo muhimu, wana kamina zinji, zinji za nafilisha. Mimi sha nafilisha mwandzo libérer ntsi hatru. Mimi ndo tuko wili peri, shede sha nafilisha. Yapvo ntsina udulia mndru ya cha dofanya bêtise harumwa wandru wa, e mwana nyo, la criminel, wala do wandzo wangamize Sambi. Wala libwani ya Azali ya che yangamize Sambi. Yapvo, rire bismillah msampartage kwezi watukufu. Ke msampartage watukufu na mrambiye ridjo ure bismillah, wa ala barakatillah. Eni ya paru mmone bwana ola na mnike, yapvo ya. Ok, apvo mana hahe mndru atsidjo nilaumu. Apvo mana hahe mndru atsidjo nilaumu pvo. Bati kandza ya ile ya kazi nuka zamba. Udja ukaze mndru ndrabo, uri dude terroriser. Uri dude amba uwa wandru wafu, au urele wandru zirewe. Izo deli raru. Yo misenje miraru. Ngodjo uterroriser. Urudi wambe uwa mndru. Urudi ukaze mndru ndrabo. Harumwa direct ndzima. Izo deli, izo flagrant, za benu haswafu. Abu Faria. Wende bi ulo mtufumu wa ulo daba, ututwa kamiti mndru Faria mndru gejize. Yapvo rire bismillah kwezi watukufu. Apvo ke kadja para mana hepvo, na sahiba apvo mavoka wahe wadjo ulamba hindru pvo. Sha, ntsu ke safara leo inu, udjoro hepvo hanu yadjo ukaya. Msampartage kwezi watukufu wau. Eka kadja para tsila hapvanu. Mndru kana utso djipermettre ya djindze, ya dje yakaze mndru ndrabo pvanu. Halafu ya kentsi ya doamba ukana, Fahari mtsopvadja bwende ya kaude ya mtsatsa, tsi de ya mtsatsa ndo. Tsi de ya mtsatsa ndo bine na mde. Zadunga apvo, ambassadeur SMS hadja haonesa ya uka. Kedja djomkidishi ya mndru yafanya witi. Kasi kutala. Ewa ile Komori ule na dhamana tsihiba na shagaraka. Ewa ile, djaka ka Komori ka tsihiba. Djaka djala, djaka djala, djaka. Directeur Mkomori, tsohiba, ewa ngeda hubi. Yapvo rire, bismillah kwezi. Marahaba, mwanama Ahmed Othman, le table. Kwezi watukufu, ngamlindo ishele tsi to shahidi pvanu, ya ukana, mimi pvanu, e mdzadze niko umdeya, woyi habari, au kawe hadjitowa fidiya, yari lapise, yari de, pvanu habari, tsi do wana he basi, sha pvanu hata yeye, haina mwana ulo directeur ngundjiyo yofanyo widzi pvahe. Wana wanu ngwanu ngo urenga umbelili, ngapvo motro Mwikoni ufanyo hazi. Bwana Mwikoni ufanyo hazi. Basi ngapvo usiku Fatihu yende ambia habari ya uka. Hanu wa iza habari utsungo uona zeno ko chao chao. Abadaza. Ba kairi ola raha nawe. Shianika uko dja paro shinda wanikashu. Utswenda ramase enda donika habari. Nge, pvanu habari woyi katsu djibali ya ki mdzadze. Woyi ngu djibali yo ki délinquant bwiti. Na madharabu na bone. Woyi nde mdzadze Mkomori niko djama dja ti mfumbu. Parce que woyi katsu djiwaza woyi. Mwaza ikili le kaka usisa tsa ilo aka wada le sisi, mwaza sampe kaka usisa tsa ilo aka wada le sisi. Nwadunga ya, sha woyi. Woyi, ashe, ashe. Apvo nge apvo kwezi watukufu. Tsikandza nambe pvanu, ya mwando ya uka. Eke bwana woyi kadja pvanu hadja hanika za ndrabo ya rudi yambe ngu terroriser, kadja hundra mndru ya mweleze fasira apvo wandru wa muo, apvo nge milieu ya rattraper wara, kaende ya tundwa, e mana ya kambe zeno bosi. Eza pvili, kairi udeziwa, ukairi ulwa. Wahatru ri uliliwa, wafungwa. Mdzadze Hamada yakazo adjidjiwa ngenge na muo, ba inge mwana hahe adjo lapiziwa, ya do amba kara mdzadze halapizi. Adjodjiwa nge halapiziwa ne mwana hahe yake na muo. Shemani ya owandru wa Hamada Gazo na Mutwi na Salimu na Bapale na Aimani na Fahadi na mwana Hikima na mwana Naisha na wanu wontsi pia. Mana haina usiku wa ulawa wandru ndapvo kana, owandru wafanye mahakama wandru wanu wasize ndrongo zinu, wapuliliwa, wa continue. Apvo ngapvo, mwana nyuho woyi, wakautsongeza tsu wambe ze ndrongo zinu, djo kautsongeza zike ajala haho. Wande ma mercenaires, yande makatili. Wandru wana haramu warengwa wadja pvanu, wadjuwa ndo riteza sheri. Apvo ngapvo sisi karina u protéger mndru, yarendwa imbécile, yadje, yado tambisha wandru. Eni ulona mndru, utswandza deziwo. Eni ulona mbaba hau mdzadze, eni ulona roho nyangu. Na mtaze harumwa bwana hinu. Na mtaze harumwa yezi ya kishenzi ya Azali. Au yatsi mtaze wako, yo nge wao. Eni ulona bwidzi. Eni ulona fahavani. Eni ulona djindru la zulu, lilo harumwa yezi inu, reka lo dume, reka lo she, na livure, eka mdzadze hahe, au mbaba hahe ngwaona muwo, yatsuyo dja, harumwa ni wadaro. Mndru atsende, mwende wado hiba, wadja wamanyisisa, nino mnikane ze ticket ne ze billet. Halafu mndru yadja pvanu, yadja pvungula, mdje mndru apvokana, amlapviza djao, amlapviza djao. Heureusement, ngamfikiri ukana wadzadze hanyu na makoko hanyu kwatsudjuwa usoma, izo ndrongo, bwana ola ihangwa, ola sha ola itsuka bidike, omdji kamili, ule mwana iswafura, ula ngusha kontsi. Sha tsi ono tsu, wenda renge mna kuru, karingu rogo, bara fanya, adja pvahe, tsudjuwa ola mndru yindi ola. Pvanu wandru wanu, ngwandzo ike pvanu ngwandzo wadji wado dhafi, eze nuhusi za hau zinu. Apvo nge pvanu ipvo dja zilo pvere mwa titi klindi na ndibori zo sususiwa. Eni ulona bwidzi lo hau. Eni ulona fahavani. Eni ulona délinquant hau. Eni ulona mmezo hau. Nende mtezi kaba ya mbaliliye. Be kari mmodo da ena Azali karina upvenya mndru keri keri mndru. Ilo ndele djawabu la mwando ni lamba uba. Kwezi watukufu, yo ndjema bo zuki wangu, hauka wo unistehi. Wo unistehi bo Fahami wa Said Ibrahim. Maître Fahami, waziri mzamani. Hangu mi uwanisani ustehi. Sha tsizamba pvanu, tsizamba ngamzire djozi ya ukana ngamina mdjomba hangu yo paro Yusufa Mmadi Swalihi. Apvo kwamba mahombora, ngapvo kwamba baharia. Hadungo yezi, ngamina mndru atsi, uparwa mze Ali wa Mmadi Swalihi, uko uparwa kopera. Uwo ngure mwezi. Ola yadunge yezi wambwa baharia, Yusufa Mmadi Swalihi, aparo dja pvanu, ende yani ko Ariali no wendza shonga wa hezi, no wendzi wa hezi, no Ikoni. Haringu dje ya nterroriser. Tsi usomesa, sidera ufaze djuba iyo, sidera ufanya dja usiku djo dja pvanu tsena karicho, ike pvala ngu dja nterroriser. Apvo, alhamdulillah, mbaba hangu na mdzadze hangu ngwaona mu. Owahafa wao ndo wababa hatru no wadzadze hatru, owalona mu wao ndo wababa hatru no wadzadze hatru, Mwenyezi Mungu nawanike umuri mli, owabaki yarehemu owahafa. Kwadjatso si wandru kwesena mna iyo. Oko ngwaonao zitabu zilo harumwa entsi. Mbaba hangu na mdzadze hangu, owadja nami duniani, kwadjatso si wandru kwesena, hama nde namna mdjomba hangu yadja ndrongoza. Wadhuhuri. Wona one direct wala suriti, fanye ya hangu, wa maharibi, hadja lapitali. Apvo nge apvo tsikantana be pvanu ya ukana. Eni ulona roho nyangu, nadje bapvuni. Apvo tsikantsa ndje nidjibu pvanu, zuki wangu Fahami. Ya uka itwabiri ya haho idjo tabiha swafi ye kango djuwa ndrongo zindji, watsina uka ulola iyo, kudjalola iyo. Fa izo tsi ndizo liliyo. Ikao bidi djo uzonesa ya ukana ye fond, namna ya ile sana izo ketsaka chao. Apvo ngamustesha zinde za kweli harumwa entsi yahatru inu. Kanyile mwakaya apvo mwakaubulieni usinu idje pvanu dje ido sisatsa. Usiku we mwana ama Yusuf Samiri yakauloze mwana hahe. Usiku we mwana ama Yusuf Samiri yakauloze mwana hahe. Tsila harumwa shuhuli, ba isiparisa mndru watru wa yapvo. Wagubu azo ngu yanambia zo apvo ntsotukiwa na shuhuli, tsila wanele. Fundi Fa, pvanu apvaha nge bidi yori izi yele kiri, rende rafikiri, eze voti ridjipange swafi 2029. Abu ibila tsila wanda djeneza. Wo mndru watru. Uksimu billahi, nde yanambia namna yi. Tsainu, lelo acha ngo video za uonesa ukana Sambi nge mwali, Sambi nge mwali. Na wede ambare ndera bakata 2029 kete revoti. Izo pia katika uzeleo. Unantsa, unistehi. Ziki wangu, Docteur Jimmy. Hamba pvanu riledje ya quartier près. Ayo ngaridjo dodjo udo djipanga, ye namna ridjo kaenda rawane 2029. Sha, eyo, ngo walo prison, ngo wahafa, tsawe udja pvasa ngo fanyo video. Ndadjo upasha uba wo unandza unistehi. Unambiyazo, harumwa shughuli ya Yusuf Samir. Ya uka, eba pvanu nde namna wako wandru piya waledjeya. Kairire lera, dji renforcer. Izo kolinga wakwamba ukana, ndure kwile, ili yatso ushinda ili yasote ndo. Sha ridjo ka, ngapvo dégâts zindji na za hamadji. Mwengoni mwao, Sambi ola yafanye partie ya hatru. Aba haudjihundru dans l'obligation ya uka. Ifanye, eka zalinge yapvo, tsi nda basi, tsi ndo udjofa waedji, na nasi. Wallahi, unambiya, sundadja wandje nikaze mndru ndapvo pvanu, Allah, Allah. Emdi ana barongo ndzima za taba za taza undia iri, nde za Belu, eza husu, ele dabala ndjapvo larongowa eza husu, o wandru wamba ngwafanya ze ndrongoo, wao toujours wamba ngwafanyao. Sha ngapvo trahison zidjiriyo, sha toujours ngwao ndziani, oka ngwandzo wakombowe ntsi yawo. Yapvo, tsina uza wadjeni kaze mndru ndapvo pvanu djao. Apvo ngeyi. E mwanama Docteur Jimmy mtukufu, niko ustehi, pvoko unistehi. Nambia ukarendela djipange ndro, na pvanu wandru ngwao kwatsi, djuwa ngwao dje, ngwao dje, sha tsi ndizo nakauzira mbo kana, e bwana uyo ndo ratsu hata 2029, zandarika pvanu uka vote za pvili mi ntsina confiance ya Mkomori, ya uka ngudjo la amini tsena, ya uka karina kubali ripvo. Ntsuona Mkomori udjo kamba tsina kubali ripvo wa mimi, apvasa. Waona pia numwe bwana inu mimi. Ntsuona mndru ahenda yambe ukana, sisi karina kubali ripvo. Awo wandru renda, awo wandru wararu wane watsanu, renda pvahanu, naone namna randjia, radjuka ribulwa waya urifu, wa Likari. Ahmed Ali Kari. Uwo Roger, Wali Mahamoud. Wo Barufu. Idjo kiri, ana shwangu sha mwini. Wao ndo wandru wekayao, wadjo amba ukana, karina rumwe ze voti zinu, karitso ufa, we karibu ha, nadjo amba narende. Ha, mabaya mayili ya umararu na yaona ukana wandru wanu kweli, rika prêt rife yapvo. No ile zenu, ramba karisifanya, orisifanya. Apvo wandru wauka mi na confiance ukana, eka tsifungwa tu, tene, eka wafunga mdjo tene. Hunu. Ndjamba kapvatsi wandru. Apvo bien sûr, wasa idjo kire mwana Maba Hasani, namwona pvahe, na maswabahu. Sha uka mtsu wabo walo hunu. Owadunge vichili ne zigizagi ne rini, maswaba salam tu. Apvo ke tsika utsapvanu ndjeni djibu. Ha adabu na stehi, siku wangu Fahmi Said Ibrahim. Ya uka edhwamiri yahaho idjo ka ndziro eze ndrongoo waziona eka kudja zishahidi ziza. Kheri wa baraka, ze ndrongoo izo zontsi. Sha, ika ulazimu direct ya mwando, upveze wambe ya ukana, shemedji wangu, wallahi wangu, ezo ndrongoo zamba zila ça va pas, swafi ya uka inu roho yadjo ilawe. Shemedji wangu, wallahi wangu, ezo ndrongoo za, ula uteze fusheri, parce que ezo ndrongoo waka uzamba zila ya uka à l'étage, na rez-de-chaussée, ngena magari, ngena fukitiezi, na tseho. Djadjibiwa hata shemedji wangu. Sha ngodjo wambe kana, wo tsi paro msomesa mvuni. Ali ndjadjuwa ka pvanu Komori yo ngiyo msomo rantsi. Ndjadjuwa uka Komori yo ngiyo msomo rantsi. Amwa djwambe, aba kapvatsi mndru asoma. Awa Komori kwa wandru wasoma wendji. Sha imafundi wa Komori wa, emndru kalipvwa nge yadjo twali, yau yadjo enda asome kwa kapvaka mwendje. Utamba umsomese mna shona ha. Kheri wa baraka. Kadjarenga mapesa, kadjafanya djau. Ndjadjo djana be arenge mapesa ke ntsu zidju. Owazamba, ngwadjo enda wazishuhudiye maudu ya kiyama, au ka wazamba usoni mwa wandru. Sha, ezi ncheki za mawe, au zi ncheki za zigongo. Cheki, afikiri ka cheki izo ndrongoo za mapesa. Inu question ya cheki, isha iyo, djau, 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 djau. Kapvatsi mndru ulo na akili Komori utsura mbwe ziberu, ne zibutala za wandru la duwani, ne zibutala za wandru mahakama, ne zibutala za wandru wa telekomu, ne zibutala za wewe. Ewule mndru atsoka tsa, ye mndru apvasa mndru za mapesa pvanu. Mndru mena mndru mshera kutobira zigizagi, ende, arenge mtsango ke juzi. Ewe ndo udjo ulo na roho, utsoka udja ende mndru pvanu. Safara lelo inu ya mndru ikadja fanya djau. Emkotsona mndru enda uwa mndru wafadja, aba kadja mkomeya, kadja. Belu wa uwa Aimani hafuda ena, aba pvale wadja wamba ukari. Akana hypertension, na. Bati batswamba hafu amanya huro, abo. Eba no, ndo mzungu tsi, tsoka udja ya ende mndru pvanu, apvasa inu. Shimedjuwa kana ba ukana, na mbule Faraji da ili, eba kakana urero wa haika na ufanya djau. Eke andji ino ngu ngena haki andji ya mdru. Apvo nge. ولا يأبه الشهداء إذا ما دعوا, wo zuki wangu, Maître Fahmi Said Ibrahim. Yo ndziro, eke mdru ashuhudiya ndrongo hata kadja zite bwani. Eka, aundru bac. Alhamdulillahi wa shukuru lillahi. Amina, baadhwi za video, baadhwi za certificat, baadhwi za diplôme, baadhwi za mafoto. Mi udja titowa pvanu. Haya. Ngapvo waona kawadziba iho na kaure mipira Egypte na yo tsipi. Tsisomeya Miswiri, université, tsisomeya académie, tsifanya formation bese ndraru Paris. Yapvo eke mdru aishiya amba tsende tsisoma Arabie Saoudite izo ndrabo, ndjasoma hindru iho tsilo hedji kado mbili iho basi, sha ndjasoma iho. Udjo nisha uka tsisomeya Marekani, izo ndrabo, ndjala Marekani. Ndjenda Angleterre. Apvo nge yapvo watukufu. Yo haki yaho, Maître Fahmi, eke udja lelo huono ndrongo, e bwana we ngwambazo udja ngotowe témoignage. Twayib. Ngezi usiyo meki ngonodje, e mwinyi dhahabu yahahe yahibwa, yadja rambiya ukana ritsivumbuwe bapvasa e meki wa changer watowa. Le bwitsi la Laila wa Said Hassan. Bwana Idi yakadaye naye watolwa. Wabadja ekipu ya nyumeni. Ahmed Abdullah Twifu wataka apvo na wotsi piya hata watolwa. Apvasa ngapvo Farida Mwalimu, weyi mwanamshe rigueur, weyi mwanamshe wa sheo, weyi mwanamshe wa djau djau. Maître Fahmi uzamba wallahi kenu kaza ondrabo. Tsamba apvo kapvatsi tabu. Kadamina ye mwanashe wangu, Ubedillahi Mshangama. Unonesazo tsamba apvo, basi, tsina upvumbuwa tsena. Ko zuki wangu wa mahakama wa sharia, we mwandzani wa mwanama e mwenye dhahabu, Misbahu wa Komori Mfo, ha? We mwandzani waho, mimi mwanashe waho. Uko unistehi, tsena mi amzambo unistehi, pvangu mi ustehi. Sha pvanu kasa harumwa haki pvanu. Udjari, djari wonana. Amba, e dhahabu ika tsa inu, karandzo e dhahabu yahatru. Wanu wamba ngwadjo ulipva kwadjalipva. Wadja wamba ngwandzo walipve. Enga mdjo mrinike riali 10, ne dhahabu ngiyo riali 20. Enga mdjo mrinike 30, ne dhahabu ngiyo riali 10. Mtsiridhulumu, bakana na umdhulumuni. لا تظلمون ولا تظلمون. Mtsidhulumu wandru, wanyu mtsidhulumiwa. Naridungane, rende Dubai. Ba, warengwa maavoka. Warantsiwa hazi. Warengwa mahuissier. Wa renouveler wa billet, ichanger wa cadeau tsi djingapvi. Warengwa congé sans solde. Ngapvo wandru wandja hamu wapvahisiwa. Hasibabu de mswiba washiliye mtsatse ya déposer dhahabu yinu. Eze ndrongo izo Fahmi ngawe au courant uzidjuwa, hamba ngodjo waeleza wandru wanu wadje walipve riwonana. E mwenye dhahabu nawe riwonana trasi, hunu Paris. Rihalisi wamba ngodjo waeleze mndru woyi. Bahi mengoni mwa madjawabu, waambilwa djawabu tsi mabasi. Fahmi, ke ngwandzo utowe ushahidi la kusubuti uzambe, ndo kana baraka. Ramba, apvasa inu kamna ulinika riali 10, e dhahabu nge yao nge si yao, rendera mbe dhahabu nge riali 20. Iyo de ulaba ko kose di shukurani hotsa weni ya rambiyazo ya ukana ngamdjo urenga mba inu kadha mwende. Eka mwende, mundru iheya ngamdjo ulini mbi telefoni ye. Sai, ha, emana mtsodunga na mwabale mapesa nda hula, hula, rjaza twin. Rendera ndo mparani tsena. Ngamwandzo mdje mrisinye secrétaire ya ukarisa rikubali mrinika riali 10. Rende Dubai rimpare nimke kamridjibu ze telefoni. Basi di shukurani kenga weda bango ufikiri kwa mida ba mimi, basi di shukurani. Tsona ura rumirwa ni wandru todo ntesa mimi, basi di shukurani. Ile ba kwa aviation ka kutwa rongo za akili, au rongo za usuma pesa. Sha utsi ndo kwa todo ntesa. Randzi yapvo hazama ka, ghaba kama ghaba shaitani. Randzi ndo sionda kwa mwisha nda mmoja. Hende haelewana daye na Ahmed Abdulatif Mde. Rielewana ya ukana inde ndrongo riandza wapvasa. Parce que Laila raha ye djadja ya tolo hazini, henda hunu mbapvi za mapipa za dhahabu hadja nizo. Pvanu wena unafahamu ya djuwa pvanu mfanyo direct ngwandzo yaonese izo ya zienshi no ukweli wahusu emwendza shonga woyi. Sha kutsu amba zinu, zahe mwanamshe wa irulo na mahatsi 6. Yalo pvanu yalo djumwa na pvo ngozi dju ya mfera. Encore wewe de avocat wa hemeki. Ndawe na mujahidi, na mujahidi haka avocat wahe Mwenye Dhahabu. Mais non. Tsilala pvanu tsika tsilemewa hata. Tsidjundru tsidjuwa tsi kama amfanya ama izo mbolto na Karolo Wisi. Amweke. Ngamdjuwa bo mze, mze Hasani ngamdjuwa kana wende mze wewe, kamakini. Ba wewe, wewe. Wende disi. Ula mala hwema wala wemani kwezi. Basi bo Maître Fahami. Udjamba, Ahmed Abdullah Twifou, raha yo i Farida Mwalimu edjadja. Ahmed Abdullah Twifou wafikiana ze ndrongo izo, ntsomwona yende harandzishiya feyi, ukana mdjo mkwe mapesa. Tsidji 17 millions, tsidji 20 millions, tsidji combien, non, ebana usa mapesa ndo bo Ahmed Abdullah Twifou, ebana mana ulo da bayidi ba, mdjo uka mdja wiri. Ebana ulo mtabasa bwidi, e utsisa mapesa. E utsisa mapesa ndo bo Ahmed Abdullah Twifou, ulo para ukana mdjo mkwe mapesa. Budi matsa ye dhahabu. E udi wasa ukana e période ye dhahabu inu yarengwa randzi hayina usiku yapvo. Ngo imagine, inge pvanu inu tsi ilo na mahakama. Hayina usiku. Randzi 2000, mwaba ngamdjo ulipve dhahabu le 31 août 2021. Et leo kasi combien, leo kasi 2026. Monti, na mwazeze e senti izo piya. E retard iyo piya, hata wase dhahabu ya tuliyo. Mbili. Laila Said Hassan enda hulu dhahabu adjaniwe, yapvo ridjarundwa na mapipa na wana nduna mafitsi, raidja tolwa mdjina ina Nazira. Mwamba ritsahe mwinyi, karibu ne mndru, e mwanamme wahe mwenye dhahabu adjao, namba, ha, ya mafanko wana, na mafitsi na ude mwa ila tseyo. Ke yapvo ngofikiri bo Ahmed Abdullah Twifou, hau bo Farida Mwalimu, hau bo Tijino bi, ngamtsuka utamena mdja mkwera ni komesa sindru, ndera ngwe dhahabu yora ni djana. Pvanu ngamtsu mtezero bi pvanu. Pvanu kanganya malaba mfiro wangu wa malaba. Halafu we Farida Mwalimu wewe, Fahami adjao ni biazi zawe ya uka wewe, ni ngai, wewe, djao, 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 djao. Elera yaka ulazimu, rimwambia ni namna inu, ra tso mwandoni. Ya uka. Ngaridunga nao, parce que yapvo zandani. E mwanamshe yadja yaka ube Hamza Zahe yapvo mwenye dhahabu. Yadja yahundro mswiba uwo, Laila humrongoza nayi, urudi udjuwa hondo hao. Pvanu ndjaka udjuwa kainu ya hanyu, apvo kandwe rafanyiza ndrongo zontsi piya, mrisamihi ramtsi zitaru mweze media. Eona bwana Idi. Bwana Idi apare mwenye amba, ngodjo urenge 15 000 euros. Sinon, so bon, toi, fi. Bwana Idi witsanda. Wandru witsanda piya, wale watimizi si wima djana, tsio djani vuwe bwana Idi sabari. Wana washiwa Mitsamihuli piya, watimizi milioni tsio djani vuwe Laila waetse sabari. E wandru walo Mde piya, tsio djani vuwe Ahmed Abdullah Twifou sabari. O wandru wa Ntsaweni piya ni wandru tsio djani vuwe Saidi Shukurani sabari. Wao ndo walo ma concerné. E ma avocat walo duniani piya tsio djani vuwe Mujahidi au ni vuwe Gérard sabari. Wao ndo walo ma concerné. Ngena wasoma hitimu. Awone porte plainte. Kapvatsi udjo subuti yadje pvanu. Ngamina mafukare pvanu. Kapvatsi mndru. Mimi ngon, ndjada mtsoja sikwa zandrabo kasi la pviza mdzadze mndru tsi twale lo, tsaba, eka kadja para pvanu kudjona. Ngamdjo mtapirizo, e bwana ule. Tsina mtapirizo, bala adjitapirizo, e video ila adjitapirizo. Halafu Fahami udja unambia ukana, Farida Mwalimu, we mwanamshe rigueur, we mwanamshe djau, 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 ngudjo fanya zongo za lazimu. O actualise pendant 5 ans, ngamdjuwa ze intérêt izo. Marahaba mendji bo El Arif Abdurrahman. Eze intérêt za 5 ans za retard za dhahabu ya wandru mwayihiba. E délit mwayifanya randzi. O widzi ya uka muhibi dhahabu ya wandru. Ilo dza hama djeko bidje banki yo ibalwa mfe pilizo piya. Monti, e ya pvili. Eze retard za maha mili na weke mndru hata raka djadja renouveler ngamtsuko urenge dhahabu muyireme mnada. Pvili. E mndru we yatsindzi piya yadje iho. Hadja hundru muhibe dhahabu iyo. Haka obligé ya pue billet, ya ipue, ya ipue. Ndraru. Haka obligé ya rentse hazi. Congé sans solde ya tsulaha. Nne. Haka perdu mdzadze wahe. Hadjisa twama ya ukati rotse washinde tsinenge dhahabu le ya koda hunu hunu piya tsile tsini komeki omeki wa ihibi. Tsanu. Harudi tsena. Haka urenga mavoka. Yelipva mapesa ndraru. Haka urudi. Yerenge mausiye wende wa wazene ze valeur. Mfukare. Wao waka upara ma restaurant, waka wandza walipwa ne zuzo ntsi piya. E mdzadze hadja harumwa ni wale habalwa, aenda pvitsa tsi mezi mingapvi Tanzania. Hauka hatsondja hamu basi, kadja vundziya, kadja harumwa ni gari, kadja dangu shabahana. Handja hamu basi ya ukatiro tse mwana, e dhahabu ya kwenda uni upiya. Wona fiwa ne mdrume, o wana wadja waka unrenga, wende we mbaba hao ya hafa, tsende tsibaki ula. Bese pvala hata djo pashiya. Wamba wo ngodjo fa iyo be mdrume tso ya hafu, wo bese ngudjenda fe iyo ba. Sha ngudjo djala ya wadzihe. Bo. Ba motro yo ufa, arantsi mdru mdru hazi, mdru mdru hazi yo ufa, arantsi motro. Halafu lelo bo Fahami, udja pvanu, udja ngwelezo, ezi usiyo bwana we. Tsikamba usiku motro dja pvanu, au bile bavuni, bo ulo avoka wahe, emeki. Djo wambe pvanu ya ukana, e wenye dhahabu, wao ndo walo mapatron parce que wao ndo wahibiwa ne meki, mfanyao hazi yo nyontsi piya. Usubuti udja pvanu djo wambe ukana, pvanu rifanya Tsaha madji, institut ya finance, yanikwa confiance no Komori, osubuti mndru yadjarenge paquet la dhahabu. Faridi natowe barua, ne tampe ya Laila na zinu piya ritowa promesse ya ukana, d'ici au 31 août au plus tard, nous allons vous redonner e gashi yahanyu. Ngasi mwa hindra basa, kamwimagina wo maladresse na ushenzi, na una haramu na ufahamu, wanu ufahamu. Ngamile barua neze tampu. Ngamile barua neze tampu. Ya weni udjo dja yawo. Wo ngurengwe le dzina la directrice. De gérante wahe Meki kufahamu. Mujahidi hakafu ka wahe wenye dhahabu, wa mengoni mweze audio mzishi ya yontsi piya. Neze barua. Lelo tsuwange iyo. Katsuona ukana pvanu risisita. Pvanu wala kweli bwantulumu. Bata. Ngamdjuwa pvanu mujahidi atuka hundru hunu. Ngamdjuwa pvakana ngamtowa secret d'État. Emi ngamina mahakama ngedjene nina shitaki. Mujahidi ufanya audio, kwa uveshe mwenye dhahabu ya ukana, pvanu rende hula. O Meki kwadjadja harumwa e procès. Irapportewo. Kwadjadja basi. Laila kadjadja, laino wandru wasi o Meki kwadjadja harumwa e mahakama ya uka wahibi dhahabu ya wandru. Bo mujahidi yaringwa avocat daye na Gérard. Vous imaginez? Vous imaginez? Djo ishe mndru yadja duhu mwaka ngwa mahakama pvanu. Amwenge. Farida Mwalimu, e demande e Mwinyi. Tsa zinu pvanu ze fait piya ngamilizo pvanu. Mi upveha WhatsApp, ripveha par email, ridi, riimprime, rifanye zinu izo piya. Farida Mwalimu. Uziswa ndo mwandzima ni mwenye dhahabu mwayihiba. Institut yahanyu yihibi dhahabu. Watowa promesse, ngapvo ma lettre na izo piya. Usiku ila nakaudjo Meki ndjeni zisele za pvala. Pvala ripviri hundru, ranga, wamba me, quoi? Banki wamwibiyani dhahabu yahanyu cash. Iyo karidja kautiya mndikopeshe pvahindru. Sha iyo mnikiwayo, rilipvi mndishishiye. Ba, mdzadze hakaupashiya, halafu wamkonfieni, halipvi, e inu ngandzo ilipvwa hindri, hamlipvini, mumshishiye. Uwo fahamu eka una ndrongoo zihamba pvanu. Angalia owedzi wa protéger wawo. Hau angalia mwanamshe wahaho, e mwanamshe wahe mwandzani waho. Wanusa msha, e mwanashe waho. Umwambiye za kweli ya uka meno. Pvanu risisi madzaha matsanu pvanu. Rihibi dhahabu ya wandru. Rifanya abus de confiance. Ritowa promesse za ndrabo. Muna? Karidja stehi miyadi. Warengwa ma avocat, walisi hasara. Warengwa ma huissier, walisi hasara. Ngapvo wandru walemani wawade, walisi hasara. Halafu, ngarendao rambe, rikubali. Ngamwimagine nge ngapvo mahakama pvanu. Wallahi mdjofa prison, e Meki ibalwa, rirambe haina pvahindru randzao mdinike. Edja wa utsidja kwa Komori. Ila de aujourd'hui tu as osé djo wambe ukana, tsidji Said Hafidhu, tsidji Said Hamidu, tsidji dodo pvya ngena madzina magobi la mdaruba yewe imwe tsashoka tsari taru mwe le fidjo na pvanu, idji concentré. Djo wambe ukana ye, akadja winu. Wotsi avocat hahe wewe, uparoka avocat hahe wakati yamba ibi mali, au ibi djeka, ukadja ibi amba hindru. Ela be swahaba uye, daika uye, cha, auliya uswalihina. Cha, ngwe wa udo, uda una wanu, wa ibe tabi ya unu bofahamu. Inde déception lo niyo. Ya ukati kamba ngodo wambiye Farida Mwalimu. Kabu Farida. C'est catastrophique. C'est catastrophique. Ntsuvumbwe za he hydrocarbures, wangamizwa Komori. Sha, lazima za he dhahabu inu. Tu sais, mwanamshe wahatru, tata tu Abida Hussein, ba ya zamba, ba ibwa dhahabu ya. Nga mahakama Komori. Nga mahakama Komori, kwani? Ngapvo mndru ulo na akili pvanu wambo nga mahakama Komori. Wene mwandzani wa humu, mujahidi tu. Atso zamba ya ukana. Ha, Laila kadjadja. Amba Laila kadjadja. Directrice kadjadja basi. Ende akautsamba za zina izo wafikiana. Amwitsi kandzani mwambiye pvanu ya ukana. La mhau kwe mndru wa kweli, au rentsi roho za maendre mnayo. Ibidi wewe wambiye Farida Mwalimu ya ukana, nariwaze dati, wa wandru wanu ibidi, waindemnisewa dudja la mapesa, parce que retard ya 6 ans, c'est catastrophique, menti. En fait, ya uka mhibi déjà, yo, ilo dza hamadji, mbili. Eze indemnité wazilatsi, haurenga mavoka, eze hazi waziratsi, eze billets za kado renouveler, wauka mwamba leo mtsodo kaza madati ya tabasi. Djawiri, ele bwidzi linu la ibiya, wa Komori, ma commerçant la mwa, Abu Malha. Wahende handjiya Facebook, hadjipermettre le djindru lila bese hotu, o waswili Moroni, litsodja li mwana mwedje likama, pade pila, au nesa, au mdundji, wahe yapvo dju, au kabana kapvo mfiboko, ibidi ziko mwoni hwe. Bahi zo yapvo dju, zo, bahi ke utsodjo wisi kara mwono wito. Arika bo mtatu yahibiwa dhahabu yidji, ino ihurura. Bese pvala wenda, enda hibiwa, umeka wenda, kwa Maria, ni ila, na zira. Turitesa. Nara muwandzi ye madjaya oya. Hadja juzi hende handji wa Komori wankwila wambiwa kana, tsi yale pvanu kandza mzika reze tasibiho, uradira to mkwe mwomi djene holu, Azali ndo abaki, Azali ndo abaki. Ila ndapvo yakandza yankwile, e ma commerçant, tsuwe daregeri yalida ina abia, e ma commerçant, wende wanyisa da ina fatihu, tsa tsa damba ruko kata. Ibo Fahami, si tu as quelque chose à dire, angalia ya dhulumiwa, ba iyo ndiyo Mtrume hamba, "انصر أخاك ظالما أو مظلوما." Angalia mwana mshe waho ya dhulumiwe dhahabu. Utsidje udafi, wandzo yangamize raisi wa, bana te raisi wa haho. Ola ibidi ukama kutsumone zero ya djaka uzamba, ukaola. Ngwandzo wambe ngwa mwandrongo za ukana djao. Sha kutsuyele waka objectif ya shimedji wa hola. Ngwandzo yangamize Sambi. Ila ndo objectif ya, we Fahami. Ole objectif ya hadja pvala dje, ya rote ka Sambi. Kati wa upashini. Ola ibidi ukama kutsumone. Eka mi namna, namna ila tsi djo na hule ni wadjira ina mdru na twalaka ya ina beza na mina mnika zo na mvuri sesu. Na mina, renga izo, ina udjo bira bo mbe twalaka ndao. Eka mdru maye katsuone. Mdru yandzo yangamize mze wahaho, fundi wahaho, mwandzani wahaho, raisi wahaho. Waka waziri wahahe. Tsi dje ndwe ya fone, ila mina djau, na djau, djau, ami ngamdjo tambiha. Nge kudja tambiha, bo ya subuti ya dja ya hima pvala. Yandzo ike ngu bloki Sambi ya keke ile ya ziriwa. Iyo ndiyo nakamba kudjo fanya direct pvanu. Iyo ndiyo nakamba kudjo fanya direct pvanu. Bahi ngamwambiyo pvanu ya ukana. Enda kenga wena ndrazi. Enda mbiye Farida Mwalimu ya ukana. Pvala iza ndrongo raelewana. وأوفوا العهد إن العهد كان مسؤولا. وأوفوا الكيل إذا كلتم وزنوا بالقسطاس المستقيم. ذلك خير وأحسن تأويلا. Ushiliwe. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر. We mndru pvoko, wo udunga, mi ushiya pvo utowa aya na hadithi, alhamdulillah wa shukru lillah. Tatu paro chama djana mbeno kwa kazi mndru ka we mndru, wazalani wangu watukufu. Shemba binu, karadhi ba ngawe da weno wetsi wo meki. Na siri elewana ya ukana, ngaridunga na orende. Said Shukrani, wo kana subiti adje hane pvanu. Wallahi billah. Wori elewana ya ukana ngapvo wandru wa wandru waili. Wenye dhahabu, ka mndru mdzima kana ida reke dhahabu yo waeche. Wandru waili, wenye dhahabu, ekote yaho wenye dhahabu, watsonde ula wa umeki, wandru wa ule dhahabu warudi wa mu, wa uwamba na mwendo leteni kadhaba ngapvo mndru ulo na dhahabu djao. Nende hula. Said Shukrani hamba 3 à 5 jours. Wandru wende watsungue dhahabu yahao. Eke wende watsungue dhahabu yahao. Mnikeni halafu e indemnité. Hasibabu nde ze billets za poule. Hasibabu nde maavoka. Hasibabu nde ze mbwade zahe mdzadze mwenye dhahabu. Hasibabu nde trahison ne attente yahe maha yapvira pia. Ika 14 000 euros. Bahi Said Shukrani hanifariya hata harifanya 6 000 euros. Said Shukrani otsa wenu, ena some badiri. Kapvatsi mkomori pvanu, ko kazwa ndrabo ya Costa Milo, tsamba kusomo zero, au ya shitaki. Apvo nge bo Fahami, kenga una ndugu zuhamba. Ba, za upvenuwa, za utaabisha, za dhwamiri, za ukakoda toka makini. Ambe zahe dhahabu yinu. Ba zinu nguzidjuo ndora wela Mujahidi, Maître Abdul Basit wa Mujahidi, wele yaka avocat wa wenye widwe dhahabu. Kanyira nyina yawo, ngamlipvwao, haina mwezi. Ngamno mprotéger wetsi wawo, wanaharamu wawo. Wadjo djambe tsi nde wa, makoko hawo no wababa, no wabaya hawo wawo. Rielewana ize ndrongo zinu, Said Shukrani atrahi, Ahmed Abdulatif atrahi. Bwana ili watsorongo wakitabasamu. Halafu apvasa Farida Mwalimu atrahi, izo la magari zamba. Basi, o restaurant rakaya. Tati twa subu ndjene nde harumwa restaurant Paris. Ntso shindo ndjiya iza hema pandi yetsi shila na ndo ndja harumwa restaurant Paris. Ema, o mndru harumwa restaurant, waya shila fikere ne karwana o, ndza shonga wanu wawo. Wariyada yawo. Wende mndru niko mdunga. Sha mi ze restaurant za zi tupa za mvinyo ne kata kata ne ze fromage. Esi nde na ndo ndja restaurant za Paris ni saidi. Samba la wano ba grec, au mala wano wa uzo mba, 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 mba. Bili ya ni mbi yale ya ta mnaba. Sha zila ngamwendo hasibabu nde yentsi, rende raonane na wandru watukufu na mahala ni djau djau, walona apvo nge yapvo tsikazana bendi. Farida Mwalimu bo Fahami rielewana, ya ukana, wandru ngwadunganao, wandru ngwadunganao, wende Dubai, e mwanamshe yakana dhahabu ya gramu 30. Inu gramu 5, inu 5, inu 5, inu, yatimizize gramu 30, atsa inu, namlipve dingosi. Nde dhahabu yahangu, nkame yahangu tsa inu, inu tsa inu. Hamnikani gramu 40, na ngundo yarenge gramu 40, mzilipviye. Iyo nde ndrongoo ya mwando. Haya, eze indemnité zaka 14 000 euros. Hurantse hazi. Wade mavoka ndo waka uzifanya sha iyo kaza tu talala fanya shau. Sha rielewa na ripvwa hata iwaswili 6000 euros. Wese di shukura nani faria. Bo Fakha, bana shewa, bo Fakha. Hadjiledjeza hata kana bala wala fundi, wala tsoja tsundu wala wala. Piya de batani. Wallahi billahi namna kamrongoze bwana uwo. Pvanu eke mundru eta hangu iyo de mhibu sha si wa Komori ya, oliyo ya enda ya miyo meki wahiba. Sha kudjani fwari ya mimi, oliyo ya 14 000 euros, sha tsikubali, hata isi 6000 euros, wallah tallah. Inde mana yalo wa mabubu, ya tsoto paro djo ya barugo, c'est du shukran tsaweni. Wallahi kena tso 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 tabu nikaze mndru tsa bure, bure. Atso dje mida, alhamdulillah, ya mndru yani menye bure, ndja paro mona, ndja paro mwishiya, ndja paro fanya tsawo. Mnyezi Mngu nende ya, au yasome badila, yasome itini. Pare mazalifu bainge 990. Wallahi, katsuka somo hitima wanu piya, zinu kweli zamba pvanu. Zinu kweli de mana wasantoma. Sha wentsu wandru walona haya. Zinu kweli de mana watso mla harabu tso subiti ya djamani. Ya djamani. Bahi bo fahami izo raelewana. Wandru wanu ngaridunga nao, etabu ya wandru ilipva, walipve ze indemnité. Wende wahafe, pvatsu rendera hafe hunu. Leza wa Misri. Roho mutu baidu. Na mfehule nasi, pvatsu rifehule nani. Izo ndizo rawafikiana, bo fahami. Kudjadja pvanu wadja wazamba. Sha ngodjo wambe, ele djindru lana wadje langamize raisi wa hao djo wamba ukana, wotsi msomesa mfuhuni. Eba nuli Komori ngiyo likoli, ngiyo msomo, ngiyo unani, yo constitution yo, kashoka na kamu. Akadja ibi ati kavoka, he kavo, yo benge tsi wa mndru wa fubanu, tso tso le na be ulala wani uwe. Si ulo, bono belu hatodja, hadja amba ukana ri, bapale hafu wa nderema. Ola mna itswanye ndo yaka procureur ola hambu, atsodja amba ukana. Oyi fanu, enderi mundru hanyongo ha, waswile yari umba, na woli kuma nambali yende amu hafu, o président sambali ya jamhuri za dahubini. Hari, hudjwari jari mundru wa Islamu, abugina mke wandru wa kweli, au mdasi. Sha kuna utwa tso udaidi e mndru ya bale makuru nundu ya jadwe litesa sheri. Bane, eza bani ye, mtsutsu wa djitsa bane, wana video wa, o, yune bani mtsuko yanga la bane, la tsidjuzi. Haina kati, na ntsuna kale namna yaka ukausa ila swafi. Yone kata mtsu yaka ya bani kila mina utuku ya ukana. À l'étage. Haina kati wano bwari ma Facebook à l'étage. Tachau, yako amna msuntsu, na msuntsu, he. Wonge na space, kena chau. Haina kata mtsu yaka na, we anda no indru, we. We, amanzoni wana inu yo ya hano inu, ha. Inu ya nyume ni swafi inu bwana wiya hano. We mbulo mwade ya ole, we mamangamiza ya ole mbombu ne machafa chafu. Kayiri nono, ukawada mtoto kana, tsola tana enda katowa mawaidha wa Ikoni, wa shila ya Ikoni. Wa Ikoni ya mafundi la, ila biala Docteur Abduraufu wakantsi nono kufasiri ikirau. Hari Sharifu wa mndru mwendza sharafu. Na mwana wamba mazarifu wande ma Ali Bait, wa do, de silsila, ya ifani ya mtrume. Nono kuduwa shaka za arumbuleze kangani. Eba tina kuta mdara muna besita ya waja mkenda mta. Wa Ikoni wada za wapwende shano, nenda renge juba ula jireya. Afanya maja ila nisha. Wachide, we mba tuanza ile chabali li yeri rami. Eno no, iko bori kwa iti nono mko mwisha ogo. Karishirwani. Kabo tsamba, pvanu tsi lwanza Ikoni shani, Ikoni ba yende kweli. Wallahi billahi, pvanu tabulo pia wakazi washiya nono. Amba ya mshele marahaba. Akafasiri Qur'an ina. Allah ilaika kama lemna bito wa nono, uwe kamdo kurata. Ikra. Ikra. Kadjamba mda sweme dja, kadjamba mda sweme dja. Aunda, aunda. Baina, kweli, kweli, kwa duko utapala ma, wana mudaji. Izo kweli, izo kweli, izo kweli. Ila izo kwambi mda betsuan kocho ya juya tawe, ndeza ipana pati kocho ya ndi. Wala izo kwambi baba kama na, ne tawe, ne tawe, wo. Owe, ne mdi kawe ya jaro, wende, ni. Kabula, inam ne, ntsi iliyo. Ba ibo fahami. Utukufu waha. Estehi, uko unistehi, bangu niko ustehi. Sha ramba, وتعاونوا على البر والتقوى، ولا تعاونوا على الإثم والعدوان. ولا تعاونوا على الإثم والعدوان. Mtsisaidiye ure dambi na uadui. Bahi bwana woyi, tsitsi Hafidhu, tsitsi ndo Mahamudu, tsitsi ndo ndopvi. Ngena madzina 99, hatire ke kadja timizi djana ya trende ya Mnyezi Mngu yariumba, Asmaullah al-Husna. Hari unu Hasanati, unu Hafidhu, unu ndo Abdu ndopvi, tsitsi ndo. Hata Abdou Mnyanyuni ngena zina tima, tso Abdou, tso Abdou Mnyanyuni ba. Tso wabe bo fahami ya ukana Ahmed Hamidou, au Ahmed Hafidou, au Hassana Tadobi, au Hassani Dobi, ndo mndani iho. Kusisita, parce que wale objectif yaho ula wadjo umenye. Ukana isi sa mkati mwali ya zipashiye, eze page, mndru akofikiri wana ngoda fanye doctorat, ngoda soutenir doctorat. Zila page za utsotsa ubloki, no ili sambia keka kaende ya ziriwa. Iyo nde iyo nakamba bo fahami kudjo ufanye muhadhara pvanu, uyeleze. Ya uka quand même. Si rifanyao sport. Riremwa unele djuwa. Pvanu wandru wasoma pia wastaarabu wambe mbatwa inu yo ndjema. Kono wazungu. Eda wa uno ndziani yo walo mapalapala. Badile lo bale lo wata mwenda lipi. Pvanu ngapvo wambe mbatwa inu yo na mbazi za vitamini. Sambe yo le djuwa nguro mwada. Mrenge mndru mumbadili. Ele dabadila lidja ngena ba ulakana wengela katikati. Enu katikati ntoto to uroha bo la kuru wa mtuka uibala nende dawo. Nende fole fole, nende na duzuku. Ula, ula ba ula. Wallahi, ofete okanari ungena katikati yabo. Ngena na vélo. Ezo muzibale na mndru ko katsubula taro. Haya, ngena terrain ya volley. Volley wa wara, mpira hula ba walo, hula ware, walo hunu, wala wasimache, ba wala wareme. Enu kure dana dobe e volley. O wana kwa hunu kwa tsuko shemeza kwa baba hungu fona, mndru mshentu jwa wa, hafo ngena muwa bahe. Udo abakana wonge na espace ya volley. Hata sisi rati. Awa lona basa mabekano mara uni mkatsushindo jwa eda pedali rati kajuze ukana ngena espace ya volley. Ngapvo mafuko mendji. E mafuko mendji yanu mgonjwa yarende she, e mafuko mendji. Ah, e mafuko yanu mgonjwa yarende she. Zila ndugu za kilaba. Ibwana yola tsuka usamba. Ba ibo fami ko bidi jo mkori che ba mnara mola. Balo mwambie kana. Omze. Kedja djisa mndru wa mada we, oka udje pvanu djo ndo wamba, shako djo wambe ukana, mimi tsi msomesa, zila cheki, tsi mapesa. Ah, zila cheki za mana mwadaya au shila shila. Zila e cheki djo endi cheki. E cheki djo endi. Yo ba inge cheki vacances ila zi ya mapasi. Toto ama kumsaidia bango nena mndru anza saidia bwana, wana kutoreleha. Wole, we ina bahari mdalanda, moha ya chamba, ya chaji fitini ukawa, areme mndru ikongo hunu. Basi wane ngufikiri kasi, o misiru nu, ele tu, nge yuko, wona margo tu, au areme mndru igongo, au areme mndru idini, harede mndru handicap. Sha kadja para, ike kadja para, abo na djipaki. Ibati na mtsojo le dzina lahe, shele foto ngwa tushila warabu ka, oya rawu wa mndru na magali Marseille, abo ibwana wi. Tsidjuwa ne upara ndo. Zaika ndo shinde zatsaya, il faut kamdjo mdjole zi, okonga mina audio zintsha na mtsona nafasi ya uzishili. Ba ibo fahami kinga una ndazi, ndanga le mwana msho waho. Enanga le meki, wahibiya e dhahabu ya wandru, wambiye walipve, ulantsu yo odafi, wetsi. Ba ola hali wadji yatsi mbe nayi, tsi Ahmad Hamid, tsi Ahmad Hafid, tsi Zenobi. Ola hali wadji yatsi setsa. Kaumsomesa. Kadja soma, kadja bidi udjifahangi, kaumsomesa. Akore izo yarendao. Eda wale mndru mradji wa msomesa, wambiye baka wale izo wa msomesa, au pwasheo. Ola tsi mndru mrasu, ola bainga mndru msomesa, ibidi ambe wotsi mnashona kumita poromoni. Izo twabia zile ndazila, wallahi billahi mimi ndatsubuti. Ngapvo wandru mndru abakana wenda poromoni, tsaona, ambe, fanye kindzuwani, tsaona tsarenge. Ekutsuone mavuna ya wa msomesa mvuni. Eda li waya che ya do ya, hata usome ele kuturi katsuja usome. Ola undru dje ola hata kautali kwa diplôme. Mndru tsola hata utsuja usome zazi wa. Tsuka wanda sere dara fiyaru mweze tsiza shiarabu. Raja ara baleze mbele tari sauri yani. Shari wona, ola professeur. Shonga dungo wana zona, aiwa. Ola nde mnashona hola utsuja hata usome ya do aba ele tashi yo de baru wandru ile ngapi. Ezo ruwe ya sambaba le zile ra ziraru. Za ho mnyanya ne madjani masakala, wandru waserenge ya l'étage. Wandru pia wandru tuka ushenyiwe ntsingo, abo, wallahi, tsiko garini ngamlaza nifanye kwa mimi wene. E bwana ifanya cheso. À l'étage, mna upesi na mna idini. Iyo de baru wa izimba, wallah. Enda ambiye Farida Mwalimu, yaone haya, bawi mwanamshe Mmoroni hama ndaye. Nayo neka mdzadze hahe, yarentsi yalipve dhahabu ya wandru. Enda ambiye Farida Mwalimu, kayaone haya. Antse dhahabu na tudidiye kaubwa ya erewayo, ya erewa. Yedi yera kauli nda ode wamwambiye Farida Mwalimu. Eka ngorumio avocat enda ambiye o hydrocarbures. Warentso ulaba wa urengeze mali zahe wa Komori, wende wanike idarusi, ya dobona wa wababa hatru na watata hatru, wafiye uni marufu. Zedi ze yabidi ndo wamwambiye. Zedi ze yabidi ndo wamwambiye. Sha kudjo udéfendre le butsi boko wako, wali Mwenyezi Mungu ya utru. Ola katika utabala ati ya onese uka soma utao. Ola apulwa, ya dje ya bloki sambia tsipashe, da ene le bundu kutsu la tijila la Singani. Pvanu Singani pvanu nganyina wana mashudja ado wana tutu wala wakamba mwana dema dema. Sha pvanu mzana ipvanu. Imaliza lieze nu simbili zinu. Idirisa itswa, shonga itswa patasi, yenda rengeze voti yanika, da ena Sheikh Salim, wo za hatu. Ha? Ngena mwendza shonga ola la djala kantsi, badi ili mwindru, baya ntsola hahani, hayi mwendza shonga ola. Iyo nge lazimu yafanya diagnostic. Ili kaka kweli katika utari waze, ukana iwafanyiwa djau, aye, iyo ketsi urgence ya ukapashi, kairi ya baki ya wata ya Ferrandi. Ketsi urgence ya ukapashi. Basi, c'est pour ça, hawadi yale kwa ma mercenaires, maidi ya djake ntsi wala. Wadje, nusa, emimu ya hao, wadjo ufanya, haina raison, nusa pia tsipashiye, ila, ende hangaliwa, ukange mwali. Eya waduka abo nono, ba, sha nono, ola lidjo kana kaza mna riyali yanikiwa, nikiwa. Hata ngapvo wesha mmakele mdrumshe. Na pvo wandru wendji wawo wadi asibabu wandru washe. Wandru ngapvo wandru wendji wawo bo. Asibabu wandru washe. Babu wa Surumeni asibabu wandru washe. Tsimwambiani djana, enda yaka wona wandru prison, enda dusole mmeshe, itwa harumwa upande wamba ola zabari ola. Ola ngena hangu baka na mdrumshe yaka umandza kata mlole. Handji afukoni djindwa dja ono mdru arenge dzikara koshi kutso djisanyula bole hau, ola rende, ola de alole mdrumshe ola kata mlole. Haina reyalo la rwatsulo la pia. Salamtuhum jamia. Ok, tsika mdjamani djana mi ukana. Kena ukiri mdru yahimilie wandru, ya protéger wandru. Ele suala dzima, owenye dhahabu yahibwa no meki. Wamba nge yandzao, ridungane, rende Dubai. Ngamlipvao, haina ndrongo za uke dhahabu inu iredjei. Parce que nyi nde mwarenga mba hindru mwatsu. Na nyi ngamdjuwao ya ukana institut, ya ukana financier, mconfielwa mapesa, mconfielwa dhahabu, mconfielwa biens za wandru. Mfanye abus de confiance, apvo déjà ibidi mfe prison. Pvanu Farida Mwalimu comportement ule niyo ra laila, ra nazira, ra wa, ibidi ke, ngadjila nyina mafura, na muwa wambwa, na mikiro. Kamtoka shambro shahanyu nyinyi mwa mihono ya mulidi, pvahe wanu emakatili wake kote. Sha ibidi ke yo, nganyo magobani. Farida Mwalimu, ibidi ke nga magobani. Emaki yo ibidi ile makufuri, mke magobani rasi. Sha kotso urenge mapesa, udotowa mbena busi, udotowa bourse, wonika wandru. Na wo mtru ome kibala mnione ukati débarquer Farantsa. Tsidja Bobigny, yapvo ndjeni mimilieni. Nyontsi pia ni mndru akamanya nde sina, pvele mna itswa. Ama mna kudumia toma pvadjani pvwa matso. Ashide, wanda wana wenye dhahabu ra ihiba ratsu walipva. Tsa wanu wadja. Mpushe mbuwa wa Samra enda renge mikiro mwandzo ya hezi hakuwa ndo atsishieleza halasiha. Usufali bula mkuna mlipvendo watsidjia SMC abale mikiro adjani kazabala. Wakaoda renge mabodyguard wadje, parce que wandru waka wahibi. Wandru watsokana na mtefari wezi kabali. Badja ngoli kazo dawo. Said Yusuf Imembeni nawe imweza shoka ulo waziri wa Azali pvoko kasina rowe kati uto dja Facebook yo dja ida ili yawe tsina malaba. Oyi, ebala dodobi, Bakara Mfulani. Wakaya, owaili. Apvo nge yapvo, tsika mtsani djibu pvanu ya ukana. Hasitehi, hasitehi. Katsina utso tabati la pizza mtsatsa mndru na kokwa mndru tsena. Sha tsika mtsana bibu fahamu ya ukana ngapvo zabidi uzida ili era halezi. Etsi nde mwana mshe waho. Etsi mdzadze waho yahibiwe dhahabu. Ufanywa zila wana Farida Mwalimu tswamba pvanu izo ndrongoo zifanywa zindziro. Owenye dhahabu inu kwadja uzisa mndru 1 euro au 2 euros. Owenye dhahabu inu wauzisa. Owenye dhahabu inu wauzisa. Ya ukana narenge dhahabu yatru. Ba, mbe ha mndru wende, warenge mali wali. Mbe ha mndru wende aulwa na mapipa. Apvasa ngarudunga na orende. Sha haina charge ya uke dhahabu inu iredjei nde mabidi mwilipve. Na pvatsuka mndru ya calculer maha mitsanu ya retard. Inu enge mwinyi ibidi yadje ya renouveler mfumoraru. Kadja dja pve mfumnne mwisa mwireme mnada. Kenyi nyi kweli mhibi dhahabu. Halafu wake washenzi. Waonda unu wala pizza wao. Ngapvo washenzi wa meki na wana haramu wanafiki. Wedzi. Ngwamba wao ngwao ma exigeant hakuu. Bien sûr. Bien sûr. Owenye dhahabu yao ngwao ma exigeant. Ngamwezo mwende mwaule mapipa, bobo wana haramu mdje mndru ambe na mkwema na mipipa tsawana. Wana kaba ike mndru amba kwa wamba, ndudjo kwa wamba inu amba ntsu irenge. Usiku mana mshe wangu yakaulola, mdjomba hangu wa Mnyezi Mungu namrehemu, ba waswile ya riumba. Ndiwo mu mwana amba ngamina costume tsizo. Amba pvanu ile ndani na 25 wana costume. Idjuwa apvo nende yapvo ende apvo evalisi apvo ni mbukudo, ndo, ndikole mba costume na changu changu. Ali ni kamna costume, basi yo toto wele kotre kulo, ni saba. Wow! Ni amdjoka mile, se mile udjone ya bwana harusi. Omuoni hata bwana harusi, wo mtsu abine ke mdjo. Tsirenge mna koti wole na mna ya. Kantsi ndro. Ikaravati mndru afikiri pvo apvari kamdjo wandru haleze karavati. Mndru afikiri dara ino wandru kukaze kwa pishiwa mafura tsidjo wadja, de sat. Sha fera yorenge sili pvala tsangala mtsondo amadji pomoni tsele tsa bo madji leke wila tsayi. Ba, wala patiti. Pvanu mndru djo bwa kado ama twitsa. Ngedjuze mndru wilwa. Apvo tsikandza na bendi. Omeki kamna mdja mdja mena mdja mkwe inu. Na mdja mkwe mna riali tsoyi. Inu kamnipvika ndo pvi mapesa. Ya mwisa ni mapesa ndo pvi randzi. Mnikwa dhahabu mwihibi. E mwenye dhahabu mwandzo dhahabu ya. Kamna, haina usiku dhahabu nge yaono si. Kamdjuwa pauni ika hindri wakati mwanike wa pvasa ngiyo hindri. Pvanu ngamandzo mtrompe ndawo. Mnikwa pauni ya karali djana. Apvasa ke ngiyo rali shiyo ngamandzo mtrompe ntsoke 200. Au 500. Anu Farida Mwalimu, nga mtele. Na, fahami ngawe avocat wa wao. Mujahidi aka avocat wahe, e ma client, wahibiwa, leo ngawe avocat wa wao. Kapvatsi mdzima danyi wa ufanya iro mbi ma exige mwanamshe woyi. Farida Mwalimu woyi yaona haya. Kapvatsi mdjomba Farida Mwalimu woyi. Kapvatsi mbaba Farida Mwalimu woyi. Kapvatsi mdzadze Farida Mwalimu woyi. Kapvatsi mwandzani Farida Mwalimu woyi. Kapvatsi mamambro wahe mekinu. Wakati wamba hakika pvatsi zoko zizo ndziro. Sha Komori, yanu magondzi piya, nikutsamba ça va, ça va, ça va. Haina usiku ngapvatsi ngo ulawa mndru. Ikawa itsima mdjini unapvo ça va. Waye, waye, ulawa Mumbeni, wa heza bayi. Karidjo dja République. Wadja wa ulawa Mfumbuni. Karidjo dja République. Wadja wa ulawa Mfumbuni. Namdje ritsanganye. Sha kapvatsi wandru wa utsanganya hali unde solution yoka. Wala wahibiya, wala wahibiya, wala naritsanganye. Ndela uleme kinu kweli. E mamambro piya. Waye administration ya wandru piya, omeki kapvatsi wandru wa usawa ya ukana. Pvanu zo za djiri zinu kwela mndru. Ngawusi kwamba alhamdulillah kapvatsi pro. Pvanu mndru wotuka uhibiwa dhahabu, kamtsushindo ilipva mndru ndi mndru towa bourse. Na kadona pvapvo, pvwana haramu. Ngamwilwao, ngamtowa pvapvo, mndru toka na towa bourse 10, rende rasomese wandru. Bo dzamatsi. Ani wati, reka wedo warenga, reka ngawe ne haki ya wandru kusonza wanika ya bo mwitsi. Eka ukopeshiwa. Ele rabidi ulipve utsakudja lipva ngodo tawana siku tala bo mwitsi. Eka upatiwa mtsango. Ele rabidi wende watsange kudja tsanga bo mwitsi. Pvanu mafiro kutino kweli. Haina ndrongo wikayao mndru harenge bayi ndo dhulman. Katswandza redjeze abo uwo witsi. Pvanu mafiro witsi ndo utsoshiliya dirishani basi yarenge djao. Kauli kwamba hindru ya wandru kudja iredjeze mwenye kwitsao, kutsu iredjeza urudungo mtaona zibu tala bo umwitsi. Bahi pvanu Farida Mwalimu unu ufanya pvanu unu witsi ndo ufanyao. Parce que udja uwelele ukana, ngapvo faida tsa zinu, zinu ndizo rilwao. Eze problème zilo pvanu hindri, ngamdjo shinda ndregeze, amina mwade tso inga mandzo pila. Ha. Apvo ntsina shindo fanya ndrongo. Sha ngo to ukado na bongo ilwa, bo Farida Mwalimu. Bahi bo Fahami, wele avocat omeki, ndawe na Mujahid. Kanyina kuza kutsha mwambiya Komori wa na mwende randzi mwende mwangaliye omeki walipve dhahabu ya wandru. Mdo dafi ya Ahmad Hamidou ba ola mndru yalipvwa, yala mercenaire yalipvwa ni Issa ni Azali. Yadja rongoa kila be namna ile. Ola yalipvwa yadja bloki Sambi yake kapashi. Enda, na wale yabidi yadja ile Sambi dawe. Mwana mwahano, waha, tsina mi. Mimi no uhwandza, ufahamu. Ustaarabu wahaho. Mi no uhwandza, ba unistehi. Mi no uhwandza, ba ngamdjo ukana kawe na ilmu. Babi kado mbili, na mi tsi ono wandru wasoma rahada we hule miswiri. She babi niko huona uhusu ndrongo za Komori, mi udjibiwa. Ya ukana, ngwelewa intsi ya Komori. Sha ila mwi, msisemi dobo ni mwi waniliye, yone mahala pvalo mna foti. Halafu leo, wenye dhahabu inu waunika confiance. Waonese mihima ni mashaka udja wambia wandzihe barua, à gauche à droite barua nifanya djau na djau djau. Libe ya mdjamdala wana twenty kwecha. Ena mi Farida Mwalimu mwitsi ya ridjeze dhahabu ya wandru. Ke katsuja ende yarenge nyumba ya Laila fanya witsi. Ele djile vila mde la bo Muhammad Hussein, ambaye ni mna pardon ele dzina, eni ya ibaba ibitso ya haibo mwitsi. Allah. Eni ya irenga ba ibitso ya he, hapu ya mna irawi ya walala, ilo mwitsi. Ngapvo mabwidzi wanaume, ngapvo mabwidzi wanawashe, ngapvo mabwidzi wana maduhazi, ngapvo mabwidzi watoto. Ye kapvatsi. Bahi, eke ngapvo ndrazi, enda mbiyo wedzi, ulo dawo na omeki wao, wambiye ukana na libe dhahabu ya wandru. Wonese uka uzalwa na wandru watukufu, wonese uka we mndru wa sharia. Sha leo, Sambi nge yapvo nguvo. Roha ahe, roha tsonda ele, biala hangu litsonda ele, ratsudjibiwa ne namna warumentsi, karimwanili ya owo. Wewe wakada ona ye mwala mwa pashi ya mtsona mwa tsurenda, da wena he. Ndo udo da ili ya, e mwendza shoga ya tso yangamize Sambi. Ha, congrats. Bati bude na ba ukana shetwani nge ndo andza djezi twa za mkomori zinu shetwani adjo fuba mayambe. Unisami, baba natsikamba kamdjoni undjiye, wodo wandji. Ngamdaidiyo Sambi leo ngamtsuso foto. Maudu ngami avocat, hele leo ngamdaidiyo la yandzo yangamize Sambi leo ngamtsuka tafanyisha. Tawali mweleza. Ti, mongoni mweza woni mida mnye, na botor mwa parti ya siasa, babi setu katire mwana vese. Parti za siasa, ntire, ngwari, wa havo, tire, ulili, wa kapvatsi madji, kapvatsi mwenje, wandru wafanya meeting za, sha kapvatsi ufikira namna ya bidiri towe ya zana. Na mkari toka na fungu tsote ntsi harumwa malene, kutwa ntsi harumwa problème, nguo wandru yafu. Lukumani Tsungu, enge atsodjuwa adubiya wanu wapara budjole na wafupia wanu watsona mradi e mapoza wanu hunu. Nge hunu, ebe hata mtwamine ke budjole Zahira hadja towa mdzima roha. Apvo nge apvo izo ndizo nakantsi nimwambiyeni. Ya uka, eke mndru ngwandzo yadailiye wanu na wadaili. Ba wanu wendji wadaili ya wanu, wanu tsi wandru wadjuwao. Sha ritsona ukana riuliliwa, rifungiwa, ridharauliwa, karitsina ndrongo ratsona ndo, ne mna haramu we. Wantsiyo malahoni wandru wavundzwa, wahibize taabu za wandru, wantsiyo malahoni wandru tau tau. Kwatsina biwa tutsire, washenzi wanu. Ndeza mwabuli. Elelo mnatsiwa magari mayili, Komori wetsoka, iyo Farantsa, ze autoroute na idini, mnatsiwa magari mayili. Haina siku kapvatsi mafura. Eba tsuka mafura ndahupvi. Nana kati wandzi aritini mwe wandru makingo aptsore kama nyisa ini mndru, wala warekeze tike, wanikeze hawara, wala na mdo sukuli, wala uzi uzi. Eba tsuka mafura nda. Okwarumia mafura kwa tuli. Sho wana mabombo, wana mataximani. Wao ndo wandru wadjaze mafura. Ola duwani. Wandru waneze conteneur ne magari kwatsuliba. Sha wao ndo wandru wahe, wana tamati ne mba sabuni, ne mba pati ndo wandru waliba. Inu tsi ya djwenda daubi. Nge ngamina amri tsidjo ambe ntsu kiyama idje, ntsu esheleza he. Emlevi yende akazele duko o mazamoni. Akambaba yende akautowa fatiha balaba. Mda. Eba nura ntsele duka mahala omdjini ho mahala wandru. Otso ulikaso ye karibu no mazamoni. Amba enda sa uboda baba kutsudjuwa. Kendzo kiyama ivuziliwa wo ngodjo doona. Ba inge ngamhuzo milioni. Tamati. Ngedjo hulu. Enda ime uwende ntsu kiyama ike idjapvo ile tengo lidjoka. Ono ene mndru mwandzo ya djiabu. Inde djuka uka centre. Yene namna wandru wa Komori waliyo ezi sa namna zakao. Wontsi piya, watsukofikiri namna apvo tsi tsocho ka urewa. Sha kapvatsi ufikiri namna bidiri tsa mna harumwa iri mposhe itswa. Halafu mi nandzo ri mposhe itswa. Nitsaho wandru ri hadisi yo ri mposhe itswa. Ngamwone ho mdjufumu. Wao ho nde wakati. Ekeze voti zidja, raya soma, raya tsu soma, ra mhuu, ra mtiti, ra mme, ra mshe. E communauté internationale ike djuka udja. Pvanu Azali yende yarenge marindi haya wadja hadja amba wanu wazungu. Wandru wa politiki wadjo amba izo kweli wao wazungu. Enge adubu Uganda yapvo. Harenge mazimedji wahe ne mavalla wahe wa Uganda. Awabala udja wadja amba inu communauté internationale, wanu wadu wa Marekani na Afrique du Sud. Watsodjo amba, oh, communauté internationale wadja. Oka mtsudjo mkomori ate yasoma manga. Tso mwele ya mnanga nanga, yetso amba wadjeni utsa wadja. Halafu wakati la djadolezi amini. E safara lelo, nous allons jusqu'au bout. Yo nde ya Mwinyi Baraka yi. Buruhani. La patrie ou la mort. Ki ngaridjo fanya investiture ntsanu. Docteur Salim, si, si, on va aller jusqu'au bout, safara lelo. Abdou Soefo, wallah, si, c'est kari to lâcher. Batani, to. Ba, Yusuf Ahmadi bwana ne groupe hao. E damu yangu yedjo andzi yapvontsi. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Amda goma uko ngomani. Awa, utsana ri, tende, wadjo uriboha. Basi. L'opposition Komori. Mndru amba Azali kadjalapva. Enga Azali hafungu djo rumentsi, yo toujours, kudjo continuer djo rumentsi. Eke comportement nde iba inge hafu. Djo rumentsi. Mdjiwe mkentsi rifikiri namna ridjo towa mna haramu woyi. Sha Mngu ngudjo djaaliya ike wakati wahe ukurubia. Djaredjei ndingo nizo nahamba. Ya ukari roshe ya Azali rera mtowo. Na mi na wakubali. Eka wadjiri retard, apvo Mnyezi Mungu katsutsaha, no washenzi ma traîtres, Mnyezi Mungu yadjo udjaaliya wawaswili ya romba haraka. C'est l'objectif yahangu. Na yapvo wandru wawo ndo trahisse, ngamina wandru watsanu, wandru watsofikiri wona nami wamishe, ngamina wandru watsanu, ndo wandru sita mfukare. Ngasi pvwadzima no mahadisi yawo ya Azali Kombo wetsi yatru ya hibale mshenzi wa Azali no wana haramu wa, ndo dayi nawo. Basi ye ika wandru wanu, ndo ngamina wandru wani trahi pia. Ngamina wandru sita mfukare, ngaridjo udja pvanu rimweneseni wa bila. Kwana uhana ngwa upredi, rawa umera washe, ngwadjo udja mwambieni, waoda uri hadisi yo, eze ndrongo pia za ukari Kombo wetsi yatru. E sirikali mala iliyo ngwandzo waelewe, e fahari ngwadisi na majeshi nda wapvi, eze numéro zahao nda zipvi, owamba ngwandzo waribu wena izo zontsi pia. Apvo ngamtimize direct hangu nambiye, e bwana oyo. Au nimuziseni bo watukufu ndo yapvo nyontsi pia. E mndru pvoko, zuki wahe harengwa, yadje. Yariteze, Ahmad Hamidu, au tsidji ndo ndopvi, bola. Hafidhu tsidji Ahmad Hamidu, tsidji Ahmad Hamidu, ndo mrani yo. E mwananya yadja yanikaza ndrabo ya ukatsi nde ya mdzadze hahe. Yarudi yambe ede mndru yauwa polisi pvanu ya mrenda ireo. Yarudi yalapva uka ngotsuka uliwo. Enifanye batsi pviri. Enifanye batsi pviri. Komisariya tsangaliya hata tsanga. Ewe, ewe ya mdjeni mzingamanye, nge wingena roho kaza djambe za lukozi. Eni mzingamanye. E mwananyange iyo yadora uwa, e mwananya yadjuwe mahala pvalo mahakama. Au ni mlawe. Ndo ndele swala ni muzisa unia. Eni mzinga manye, au ni mlawe. Mndru yadja nikaza ndrabo katili ya mdzadze haina koko hahe ya ndrabo, montsi. Yarudi yadja terroriser, ya ukana ile uparisa kamdjo urenda ile. Mbili, yarudi yambe uka hauwa mndru. Eni mndrende, watukufu. Baoni anafilisha Azali sha tsi ndeze nkama mba, ane, ne, ne. Malalanda ya. Amnika fikira wanu wakati miandza nimtsaheni fikira kwezi. Yawone mapira kezo no, sifa, sifa. Namna biye zabidi rifanye kwezi watukufu. Abo eka mndru, إذا كنت في شيء فكن فيه, bo zuki wangu, ngamkubali ustaarabu wahaho, ngamkubali usomo wahaho, ngamkubali uka udjibali yandro, ngamkubali uka uzalana wandru watukufu, sha ngandzo umkamilishe, sha ntsina udjuwa huona djo udailiye mndru. Waziberu na mizingamanyo, urentsi ola yadhulumiwa, ulo sûr 100% wa Komori pia waamini yo. Watsuenda jusqu'au bout ya eze promesse nezo ndrongoo. Amrisha omeki walipve dhahabu ya wandru yahe mdzadze wo ibangu tabiho. Hau démissionner, uonese undume, uonese uaminifu, uonese uka uzalana wandru wa sheo. Be mwana zuki waho nguna mndraye msendali kama lekenge pvahanu waonese ndrongoo zo ndo na iyo démissionner. Ndapvo kwezi watukufu. Mi na mwanama wa roho ndjema la harumwa mdji mtukufu wa Mkazi. Hanereya, ndeko wanamba bo fahamu, tsi ba ngama usisi. Na mwana ngwazo wadja doritesa. Wafikiri ukana unda hula, no, ngwalo zena ndani ze mbuzi. Hanereya yo pvanu, sha tsamba ngamdjo dini muziseni. Eni tsimbe ngama nisise bwana weyi. Hau ni mlawe ya uka nda zila balle perdue, za tanga miya bure. Zo ndizo rakandza nimwambiyeni, watukufu. Ewa. Apvo ngamhusezera aiza hanyu kwezi watukufu mlio yapvo pia. Salimu ngwambo mshitaki. Bwana El Paso ngwambo ni mlawe. Bala djilungu yao. Eni timi kama ni msise. Parce que il a grave, il a soif, ya wa polisi, ya no matsi ya mala, il a benge mndru ano kocho na bihanyi wa eskremu ya mwaba matsi, kata tusubuti ya mberu kwa madasina. Wa tata. Ukati wa polisi, ya unziani. Saidi ngwambo ni mlawe. Said Ali ngwambo yadjofanya amana adjidjo. Ngwambo kapvatsi pitié hau. Owararu wamba ni mzingamanye. Pvanu mi tsina niyambi bo watukufu, wallahi. Sha pvanu mi tsandza madharau. Pvanu mi tsina niyambi, sha pvanu mi tsandza madharau. Bo Shadi. Zuki wangu, mtukufu Shadini. Wanu ni ya wangamize raisi Sambi. Wewe nde mwandzani wahe. Mlo harumu partenaires zontsi pia. Sha. Kamuna we namna tabia wange djizwa karibu naye. Ha, ewe mndru yenda yadjuwa uke mwananyasi sidza. Nditsanga namba, ewe unu ula banda ubi unu. Pvanu ngamazo mditeze, ngamazo mangamize wandru. Yadje yambe katsi nde ya mdzadze hayi, yawe fasira pvo. Ngami hama madjamvi na marindi. SMS yadja pvanu lelo yadja haonesa ukao la mwitsi. E bwana ono. Madjamvi wo mtsudje, yadja wadja katsi ya SMS ya. Sha, neziri pare, SMS mndru amada wasoma mstaarabu. Mahala wakaya iho watsuna mndru aunika lila, ola wakwazali shetwani ngentsi ila wairuma. Owendji ngwambao ni mlawe. Sha imani djibwe mwanama ya para mandrantsi, wakati ilari ilahani watukufu. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Mwanama mtukufu, uishiye ze habari za kado zadjiri zontsi pia. Tsidjatsi usa suala pvanu, ngonambiyo ya ukana fundi Fahari utsifanye bêtise. Fanye plainte, wandru wanu wadodjidjuwa. Ngapvo wendji walo pvanu, wananyaho ngwambao ukana bo Fahamu mlawe, benge ola mndru yakana roho kadjadjo ambe ze ndrongoo zila. Rudi uthibitishe izo ufikiriyo mwanama mtukufu Salim. Wanama watukufu, kado, yo, apase, yo, sinu, salamu alaikum. Eza ledji kwezi. Ngapvo watukufu ya wana, minu, mwana ma ustadh Jadid. Naam. Zole sa kamlawe. Sha, wandru wanu, nge lazimu rirenge hadhari mbapvi, parce que ika mana dje mwana mdjuwe dini. Mdjuwe zile mwa kaulaba, nge lazimu mshitaki. Kaula, si mdru ka mdjuwe ka uhamba. Mdru ka ureti. Si ka mdru la, haka upimisa ima, si la mwa kaulaba. Shitaba ka, itati mshahidu sirikali. Nike fursa yinu, mdru banu. Naam. Ritukuso wandru wanu, ka, wandru sirikali singa, kukudisa, procureur ya hamba, ni wale wandru wanu. Wanu ma opposant, waka wanile sirikali, waka mdru waka ya, harumwa uwezo, sina kufanya kamba wala leo, wala ba Ustadh Martin, wala fama ka wanile sirikali. Sio. Onge, wandru wanu kwa udasia, wandru wazika manyasambi wanu, kapvatsi dja fahami. Leo hadja mkwani usubiti wa, fahami ya kauluma, ustaarabu wa kauluma akili. Wakaza waka mletswa. Kati tsoka za ndugu zila. Sema la kati wao, wanafete watu kwa muda wao, ni kati wa muda wao, ni watu wa kwa muda wao, haka kwa nini serikali. Watu tsoka ni kemle. Wale sio kubwa wale kati yao, kaya, kedi kwa hii, Zanisoelewa ukarene wao, ukaya wandru wanu kwatsi wanu faida ya hentsi, wopvanu wana faida watu. Amwene nzarike mlentu kakani, yeshelese na meza kudumizo ukaya wandru wanu wali hata hao, ukarene wao. Ngapvo waonesao ya uka, au mwananyasi mtukufu pvanu yaonesa ya uka, enda porte plainte, Beka kudja iporte, ngapvo usiku yadjo hwambia ukana kudja shinda ufanya ndrongo naye hadja uterroriser. Ngapvo waonesao ya uka, eka tsaha samaha, ngebidi yo umsamihi umlawe. E ngo fikiri dje, mwanama mtukufu. Eka. Rimlawe. Eka tsaha samaha. Naam. Eka tsaha samaha, shudjua kidini, mstwandro, kudisajili kama mstwandro, shudjua kidini kama mkuu hazi labi ya na singilo. Waweleza ukaka tsufanya taifi aka. Lazima kukuto zirenda. Shudjua kama mtu tsaha samaha zikiri passer facilement, shudjua kidini. Saka mtu ka, ina mtu mtu ka hamba. Eka zo kira tsaha samaha, ina samihi, ina salo Islam. Kadja tsaha samaha. Kati. Na apvo tsitowa numéro pvanu, ikao lazima ike ngapvo mndru mdjuo pvanu, yamwambiye. Parce que ngapvo ndrongo mbili. Iyo nde mana namuzisani kwezi. Eka kamba sérieux, iyo tsi uka nga mndru, sha, mndru pvanu ngapvo wadjo ulipva Warabu, au wazungu, au namna ila wafanya ndrongo tsono ndizo. Montsi. Au mndru yawalaliye mndru pvahanu, namna ila yareme mndru bwe, au yareme mndru igongo, yareme mndru sho. Pvili. Sha eka hala pve namna ila uka ngudjo fanya ndrongo, harudi hamba hafanya ndrongo amanizo. Ngapvo waonesao ya uka pvo fa, eka unégligé mndru amadu wo. Apvo iyo tsi ndrongo ya hikima tsena. Yarudi yalapva ya uka hakika ngudjo zihakikisha. Apvo mndru amadu wo ngebidi yo umwahira idja uwahi wewe. Pvo lwa ntsi ya kisharia. Monese ustaarabu, monese uka ula mdji mhuu, au midji mihuu. Monese uka usomo, anaye. Apvo, ngapvo waonesao namna iyo. Sha ngapvo upande undru wadji, mndru Ahmada Amine wena ukana zinda zila ajali. Nge uya kana ro kadja tshwambe ze ndrongo zinu. Mrentsi rimwambele dua, Mnyezi Mungu yambe unono. Baka pvatsi mndru yatsukana roho, harumwa ntsi Hamada inu yaona ukaba inge utso. Amba atsha ungo tsolongo ufungwa nge djuze mndru yadja ndo amba ukatsi wa polisi tsena. Endelea kwezi mwana masali. Ende mana nakandza nionese uka ikeze la muzika, sikabula mwalimu kituo. Sijua kama uka uka serikali. Ukaka paminuka, tsindarwe, tsinde, tsikusafisa dini, tsimula tsina ule mwenewa, kadjusukutia zifani. Sha, ikaoya mula tsoka mbaluka tsuzitua, watu bali msa, na rimpenzi. Sha, wanu ule balu, kauna madjina timo, tifahari, yenu tsi. Nango na madjina tsi. Tsi ndrabo, abu. Inge wala mraka mchezo wa kahamba. Ijambo kaya na darasa la kaka mimi, eti fundi wa dini sanya kusuku ndoba, uksimu billah, tukusu ndolila. Kamilika kushukutembeza na kuzida yale vitu. Ila ka ni mafundi madini, tadi ya RTD, wala tsasa ma, akazo kiri, akatsasa ma bise. Eka sema yo, mafundi wa madini, jikiri, watu, jikiri, serikali. Tuzo na jatari kiza kwa. Marahaba kwezi mwananyasi Salim. Eka ngapvo ulo na fikira indrwadji hau amadiyo kairi mndronese, wendji. Ali, nadhani ngwambo nishitaki. Said Ali ngwambo nishitaki. Nadhani ngwambo ni mlao. Dalmiya ngwambo ni msise ngamani. Shadhiri ngwambo ni msamihi. Said Hamad Ben Jafar ngwambo ni mlao. Bwana El Paso ngwambo ni mlao. Amandzo commentaire ndraru basi. Commentaire ndraru. Eni mlawe au ni msise ngamani. Taungwa mbo ntsi mnégligé pvanga wandru wendji, wadjo usubuti, wadjo wambe ndo mwa mada zidja. Ok. He mbwana, heze ndrongoo rizifanya opvanu, watsidjoka mndru, hadja amba ndrongoo mada zila, wendji ngwambao, kairi ni porte plainte. Uka, woyi mndru yambwa hauwa wandru, hazi shahidi za pvanu. Halapva pvanu ya uka ngudjo riuwa, parce que ngena yena famille na wandru, hamba ngudjo commettre irréparable, halapva ha insiste, kapvatsi mndru tsudjuwa Allah, wallahi, wallahi, uqsim billah. Apvo nge yapvo, havumbwe liste yinu, wandru ngwadjo zishahidiya, ngamina ze video. Katika zile raziraru ya uka, nge video utsaha samaha za dali ndjali ya mdzadze waho, ndjali ya koko waho. Ngapvo, e video wendji wayiwono harumwa habari za Komori tsi hali pvanu. Eka maudu tsidjuwa. Eka tsidjuwa maudu. Ndja parisa message, mndru atsidjo laumu shele. Parce que ngamina wandru wendji Marseille, hata batsa iyo. Tsidji batsa ndjina ubia. Samba Bodoni, ngamina wandru wendji wadjo unereya ele dzina lahe bwana wele namna parwao. Apvo ngamdjo djihundra obligé nifanye za lazima. Apvo nge apvo nari kaze pvanu, eka ngapvo ulo karibu naye. Nadje yadjeleze parce que mndru kana udja nikaze ndrabo. Menye ukatika ude ya koko wahe na mdzadze wahe. Yarudi, yadje yali mterroriser namna ila. Yarudi yado nishangaza uka, oh, aso djibiya siza uka ngamwe na mdjibiya soro manda, nda mansi ya kimanga. Mi ngamfanyo sport. Ngamina zana. Ngamina zana ifasira wezo za udjidafi. Sha apvo ntsina dana djifunga kilaba. Apvo il faut nitsahe protection, bon, normalement, ilo na mahakama, ilo na, ilo ni mani. Na pvanu hata e mahala ndiyo pvanu, mwono juzi ya ele bundjiliyo la Rais Ashirafi Marseille. Mazuki wangu watsanu wadja pvanu. Wadja wakantso ndingoni hula waone mndru yadjo wa ndugu yapvo ke watso mnoga pvanu. Apvo ngamina wandru, mabati wambia lukana pvanu, wana na wandru, wandru, ifanu, ula, ifa, weze famisa, watsanu wandru. Apvo kadja shika kari hundru mabandi yapvo ya uka, onda watwaro. Sha izo tsi le zaribe ya hunu. Karina wo ngaridjuwa we khatwari ya mndru fanya no mamadizo. Nge yapvo eka nyi wa karibu naye, nyi wandzani wahe, kamdjampara yatsaha samaha. Yapvo ntsina udjo wa ubuliya, no kwa mada zila, haina udjo shinda djado amba ngudjo fanya ya djado laba no likaza ndrabo no amba djao.